Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хӳтӗлев чикки тунисен паттӑрлӑхне халалласа республикӑра чылай пархатарлӑ ӗҫ пулса пырать. Ҫак сӑваплӑ пулӑма ялсенчи шкулсемпе культура ҫурчӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи Кӗҫӗн Таяпари культура ҫуртӗнче вара пуканесенчен хатӗрленӗ экспозици халӑха тыткӑнлать. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунисен паттӑрлӑхне халалласа кунта мухтавлӑх кӗтесӗ йӗркеленӗ. Ҫак илеме тума кунта тӑрӑшакансене культура ҫурчӗпе библиотека ҫумӗнче ӗҫлекен пултарулӑх ушкӑнӗ хавхалантарнӑ. Ӑста хӗрарӑмсем 1941-мӗш, 42-мӗш ҫулсенчи шартлама сивӗре пирӗн халӑх мӗнле окоп чавнине пуканесем урлӑ кӑтартма шутланӑ. Вӑрҫа каймасӑр юлнӑ ватти-вӗтти ӗҫре нушаллӑ вӑхӑта сӑнарлакан кӳлепесене ӑшӑ ҫи-пуҫ тӑхӑнтартнӑ. Кӑҫатӑ, калуш, ҫӑпата, тӑлӑппа тутӑр тата ытти те. Нумайӑшӗ аллӑмӗш 50-60 ҫул каяллахи япаласемех. Аллисенче вара кӗреҫе. Тахҫан, тахҫан, тахҫан пирӗн ачасем эпир хамӑр тӑхӑнса ӳснӗ тумсене аннесен арчисенчен тата маччасенчен тупса илтӗмӗр. Мӗнле вӗсем сирӗн упранса юлнӑ? Упранса юлнӑ чӑваш хӗрарӑмӗ вӑл ӗлӗкренех тирпейлӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа та чӑвашсем вӗсем пӗр япалана та пӑрахман чӑваш хӗрарӑмӗсем. Пӗтӗм япалана пуҫтарса пынӑ. Ҫак экспозици пирӗн вӑл пулса ҫитмен-ха. Пулса ҫитнисене хӑш-пӗрисене ытти ҫӗре ярса пынӑ эпир. Эпир татах ӗҫлес кӑмӑлсем пирӗн питӗ пысӑк. Хӗрарӑмсен вӗсен ҫӗнӗ тӗллевсем, ҫӗнӗ шухӑшсем питӗ нумай. Асӑну кӗтесне илемлетмешкӗн халӗ тата черетре пӗчӗк пуканесем тӑраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кунта окоп та пулӗ. Ятарлӑ стенд ҫинче вара хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа вырӑнти халӑх ӳкернӗ фильмри сӑнӳкерчӗксемпе паллашма пулать.